Jagat sané awur tanpa wates sakadi mangkin sampun akéh nguwah kahuripan krama Bali. Krama Bali patut tanggal ring jaman globalisasi, mangda nénten nyantos ngaonang budaya Bali sané katamiang saking dumun. Parindikan punika kabaosang pangurati budaya sané taler pinaka Ketua Yayasan Pendidikan Widya Kerti, Anak Agung Ngurah Gedé Sadiarta. Sané mangkin krama Bali pamekas ring wewidangan kota, akéhan konsumtif sané kadasarin antuk lebetnyané pikaryan wiadin sangkaning kawéntenan ékonomi. Antuk punika krama akéhan konsumérisme, sané taler mawasana majeng adat wiadin budaya Bali. Adat budaya Bali karejeg antuk budaya praktis, sakadi sarana upakara sané akéhan sangkaning numbas. Adat budaya Bali kaosang jagi katilarin, saha ring salanturipun para pratisentana prasida nénten uning ring sarana upakara sané wénten. Maka dari itu, tentu yang harus kita waspadai, bagaimana kita sebagai umat Hindu dan juga orang Bali memiliki suatu nilai-nilai, nilai-nilai kebalian yang tidak mudah begitu saja tergerus dengan globalisasi. Globalisasi tidak bisa kita hindari, tetapi nilai harus ada yang kita jaga. Misal, bagaimana kita sekarang sudah jarang sekali melihat masyarakat kita nglawar bersama dalam rangka hari-hari suci atau hari-hari umat Hindu, sehingga mereka cenderung membeli. Bagaimana kesibukan dari ibu-ibu, khususnya terkait dengan pekerjaan, sehingga mereka lupa untuk mempersiapkan diri dalam rangkaian melaksanakan atau membuat sendiri berbagai material upakara yang harus mereka lakukan. Nah, kecenderungan-kecenderungan ini tentu sudah kita lihat secara bersama-sama sebagai bagian dari arus modernisasi. Krama kaptiang prasida nangiang malih budaya Bali sané wénten. Banjar wiadin kulawarga mangda setata ngutamayang rasa manyama braya, sakadi antuk nglawar wiadin parikrama agama sané tiosan. Para panglingsir taler mangda setata ngélingang saha nuntun para yowana, mawinan tatamian budaya Bali setata kapreténin becik nyantos ring kapungkur wekas. Indrawan, Bali TV.